Alumno, buenos días. Vamos a iniciar la lección número 2. Vamos a dar un pequeño repaso de la lección número 1 primero, que trataba sobre el tema del sonido. Eh, Vamos directamente a las cualidades del sonido. La cualidad del sonido, vamos a hacer primero la definición teórica y luego me voy a ayudar con unos instrumentos musicales para poder explicarte más claramente cómo es la cualidad de un sonido. La altura. La altura me dice que el sonido puede ser más alto o más bajo. Estas cualidades las pueden tener todos los instrumentos musicales. En este gráfico que tenemos acá, por ejemplo, estamos viendo que va subiendo en el pentagrama la nota musical. Esto quiere decir entonces de que a medida que va subiendo, el sonido se va haciendo más alto. La duración del sonido me dice cuando nosotros prolongamos el sonido más tiempo. Si lo prolongamos más, entonces podemos decir que el sonido dura más tiempo o dura menos tiempo. La intensidad o fuerza me dice la cantidad de fuerza que yo voy a imprimir para tocar un instrumento musical. Si lo toco débil, sonará con poco sonido, sonará menos intenso. Si lo toco fuerte o si hablo fuerte, mi sonido será más intenso o más fuerte. Todos los instrumentos tienen esta cualidad. El timbre o color es la cualidad que nos permite distinguir el sonido de cada uno de los instrumentos musicales. Hasta mi voz tiene un color. No se parece a tu voz ni a la voz de tu papá, ni al ladrido de tu perro, ni al sonido de la trompeta. Cada uno tiene un sonido que inclusive yo hasta sin verlo voy a diferenciarlo porque ya sé que ese es su color. A continuación, antes de entrar a la lección 2, voy a hacer una explicación práctica con unos amiguitos que tengo acá. A ver, voy a agrandar un poquito mi cuadro para que pueda ayudarme con los instrumentos musicales y explicarte cada una de las cualidades del sonido. Por ejemplo, en primer lugar vamos a hablar sobre la altura del sonido. Voy a hacer con la misma nota Do un sonido grave, alto y mucho más alto aún. Do bajo o Do grave. Do más alto o Do agudo. Y ahora voy a hacer un Do más agudo o sobreagudo. Do bajo o Do grave. La altura del sonido entonces me dice cuando un sonido es más grave o es más agudo. A continuación, la siguiente cualidad que viene a ser la duración. Voy a ayudarme con otro instrumento que tengo aquí, que es una flauta dulce, y voy a hacer un sonido más largo. Ahora con la misma nota voy a hacer un sonido corto. La nota no cambió, no varió su altura. Lo que cambió fue el tiempo que duró el sonido. Por eso es la duración del sonido. La siguiente cualidad es la intensidad o fuerza. Voy a ayudarme con este amiguito que tengo yo acá, que es un cencerro de salsa. Voy a tocar primero con poca intensidad. Puedo inclusive tocar más débil o con menos intensidad. Más débil aún. Tanto que casi no lo escuchaste. O puedo tocar muy fuerte. ¿Ok? Entonces, sonido fuerte, sonido débil. Esto depende del grado de fuerza que yo imprima al sonido al momento de ejecutarlo. Con fuerza, con menos fuerza. Intensidad o fuerza del sonido. Por último, la última cualidad que viene a ser el timbre o el color es la cualidad particular que le da el sonido a cada cosa o cada instrumento. Como te explicaba, la trompeta tiene su sonido particular. Tiene un sonido que lo define de todos los instrumentos musicales. Ni un sonido se parece al sonido de la trompeta. La flauta. Acá tengo otro amiguito. La flauta tiene un sonido que es totalmente diferente a los demás.
¿Ves? Nada se parece al sonido de una flauta. ¿Ok? El cencerro, ya hemos escuchado su sonido, ¿no? Tiene un sonido único que lo diferencia. Yo hasta sin ver sé que es una campana. ¿Ok? Igual con el instrumento que tengo acá, que es un xilófono. ¿Ok? Ahí está el xilófono, para que lo puedas ver. Ahí está. Su sonido. ¿Te das cuenta? No se parece al sonido de la trompeta, menos a la flauta. Tiene su propio color. Bien, entonces esta es una explicación más o menos sobre las cualidades del sonido. Y ahora sí vamos al tema central, que viene a ser el tema la lección número 2. Muy bien, vamos directamente entonces a la lección número 2, que trata sobre los instrumentos musicales. Instrumento musical es cualquier objeto que pueda servirte para tocar dentro de una banda, dentro de un grupo musical. Hasta tus palmas. Así como los cantantes cantan, la trompeta suena o el bombo también retumba. Cada uno de estos instrumentos sirven para poder yo integrar una banda o un grupo musical o hacer simplemente una pieza musical. Pero los instrumentos musicales están divididos por familia. Hay diferentes clasificaciones de instrumentos musicales, pero la convencional o la tradicional es aquella que divide a la música en 3 familias de instrumentos. La familia de los instrumentos de cuerda, la familia de los instrumentos de viento y la familia de los instrumentos de percusión. Pero a su vez, cada una de estas familias también tiene una subclasificación y sobre eso vamos a hablar ahorita. Por ejemplo, los instrumentos de cuerda se clasifican hasta en 3. De cuerda frotada, que son aquellos que necesitamos un arco para frotar la cuerda y que emita sonido. Ahí tenemos al violín, la viola, el violonchelo y el contrabajo. Tienen diferente tamaño, casi igual la misma forma, pero su sonido, a medida que va siendo más grande el instrumento, se va haciendo más grave. A estos instrumentos hay que frotarlos con un arco para que suenen. Por eso son de cuerda frotada. ¿Ok? A continuación tenemos los de cuerda pulsada, que son los que se pulsan, pues, se pellizcan. Ahí tenemos, por ejemplo, a la guitarra, todos conocen la guitarra, o a la arpa andina. Ojo que es un arpa andina, porque hay un arpa griega que tiene otra forma, ¿no? ¿Ok? Tenemos también a los instrumentos de cuerda percutida. Ojo, estamos dentro de la clasificación de los instrumentos de cuerda. Y los instrumentos de cuerda percutida son aquellos que hay que percutar la cuerda. Percutar es golpear. Por ejemplo, este piano de cola o el piano tradicional, poco se ve ya, pero dentro de esta caja de resonancia tiene un conjunto de cuerdas que están enlazadas con cada una de estas teclas. Cuando tú presionas la tecla, se activa un pequeño bastoncillo o un masillo que golpea la cuerda. Al momento de golpearla, la cuerda, al momento de vibrar, emite un sonido. Es por eso que este piano tiene ese sonido hermoso, porque internamente tiene unas cuerdas que son percutidas o golpeadas por unos masillos. Por eso que generalmente se abre esta tapa que tú ves acá, ¿no? Que es la caja de resonancia o la tapa de resonancia del piano de cola. Ahora vamos a pasar a la segunda familia de instrumentos, que son los instrumentos musicales de viento. Los instrumentos musicales de viento son todos aquellos que funcionan con aire, pues. ¿Te das cuenta? O sea, para que suene yo he tenido que soplarlo. Por ejemplo, mi flauta. Si yo la golpeo, no suena, pues. ¿Está bien? Yo tengo que soplarla para que suene. Generalmente los instrumentos musicales de vientos están hechos de tubos. Y es por estos tubos que tú ves acá que el aire circula y emite sonido. Los instrumentos musicales de viento también tienen una clasificación, que es los instrumentos de viento madera y los instrumentos de viento metal. Yo no he tocado ese tema porque suena confuso, puesto que ahora los instrumentos de viento madera, que son estos que tú ves acá, estoy señalando con el puntero, están hechos de metal.
O sea, dentro de la clasificación antigua nos dice que hay instrumentos de viento madera y viento metal. Pero actualmente a los instrumentos de viento madera también los clasifican los elaboran con metal o los fabrican con metal. Entonces he dejado a un lado esa clasificación porque genera una confusión. En cambio aquí tengo los instrumentos de viento metal propiamente dichos. Estos sí son de puro metal. Ahí tengo por ejemplo a la trompeta, tengo al corno francés, que es este que tú ves acá. Tengo acá un eufonio o un bajo, también es conocido como bajo barítono. Tengo acá también un trombón de vara. Es un trombón de vara porque también hay un trombón de llaves. Y aquí sí tengo los instrumentos de viento propiamente hechos de madera, que son generalmente estos instrumentos andinos que tenemos en el Perú, como por ejemplo esta antara que tú ves acá, zampoñas, quenas, flautas y otros instrumentos más que tenemos dentro de los instrumentos autóctonos del Perú. Y por último, la tercera familia de instrumentos, no menos importante, la familia de los instrumentos de percusión. Son los instrumentos que funcionan con golpe. Hay que golpearlos, ¿no? O rasparlos para que suenen, ¿no? Los instrumentos musicales de percusión también tienen una subclasificación. Y dentro de ellos tenemos a los de altura determinada y a los de altura indeterminada. ¿Por qué determinada? Porque podemos determinar qué nota es. Por ejemplo, este timbal que tú ves acá, que parece un tambor, en realidad no lo es. Acá tiene una serie de pedales que tú al presionarlos a cierta altura emiten una nota musical. Por eso son de altura determinada. Acá tenemos también, por ejemplo, tenemos acá una celeste, tenemos una marimba, el xilófono que te acaba de mencionar, también es de altura determinada, porque cada una de sus placas, de acuerdo al tamaño, emiten un sonido diferente. Y los de altura determinada, que son la gran mayoría de instrumentos musicales de percusión, donde encontramos a los platillos de banda, los platillos de batería, la tarola, tenemos la pandereta, el bombo, las maracas, el güiro, el cajón, mis palmas, etcétera. Estos son creo que la gran mayoría de instrumentos musicales de percusión, pero estos no emiten notas musicales. Son indeterminados, o sea, no se sabe qué nota es, o sea, no tienen una altura exacta. Se acercan, pero no determinan exactamente qué sonido es. Por eso es que es sonido indeterminado. También se le llama ruido. ¿Ok? Bien, muchachos, tienen el video colgado en YouTube para que lo vean varias veces. Si quieres, suscríbete a mi canal. Tengo varios videitos ahí de diferentes temas relacionados con la música. Dale like y comparte si quieres. Cuídate, muchacho. Cuídate, niña. No estén saliendo de casa y ya pronto nos vemos en el colegio. Que Dios los bendiga. Chao.